Adam? Oh, die Flotte der Lehrer wegen. Eddie, kann du gar nicht schicken, ja, Familie? Was? Was? Hallo? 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 Kann du gar nicht schicken? Ja? Ja, der ist schon gut. Du warst. Hej, Balde. Det værste er, at du gør dig selv til grin på RedTube, mand. Jeg kan bare sætte en fejl. Er du en Adam? Danny. I stedet for Velling, siger Danny Fanny Danny. Ja, hvad nu, hvis man når jeg, det hedder Velling? Kunne du få en bedre plads? Mink? Ja. Du spørger helt sikkert, du spørger ikke dum. Vil du gerne have haft en, hvor man ikke kunne se vingen? Vil du gerne have lyst med? Hvis jeg allerede har lagt, så vil du godt svare mig. Fuck, hvor I møder ham. Er det min næse? Jeg kan se, hvor jeg bor. Så tager en faldskærm og så går hop. Altså, hvis man gerne vil have vælge en til farfetsfald. Er det ikke lidt dårligt for min Mikkel? Ja, er du ikke lidt bedre til at flyve end ham, Mikkel? Er du ikke? Kan du ikke styre bedre end ham? Altså, hvis man gerne vil have vælge en til farfetsfald. Det er første gang, jeg har fået sådan en drejer, så meget. Nå, for din styre, der skal du se. Vi tager måske en tur til. Gør vi? Ja, måske. Nej. Det var godt, du lige nåede for det der klip med. Jeg kan godt lide det. Det er der. Kommer det ikke? We thank you for choosing Norwegian today and look forward to seeing your award again soon. To book a next time, to Norwegian.com. We wish you a very pleasant day. We say thank you. Goodbye.
mina damer och herrar, ska jag säga välkomna till Köpenhamn och Kastrup flygplats. Flera vänner i Bollen säkerställde fastnät och fick gången frys namn handbagage. Rätta inte flyget är helt parkerat och symbolen med säkert bättre hörsläck. Fallet kika när ni öppnar hoppnet. Inget tillfälle ut och se till att ni får med er personliga tillhörigheter. Vi som arbetar ombord idag vet att vi mycket för att ni har valt att flyga med oss och vi hoppas att ni har haft en behaglig tur. Sen bokar jag vänner för resa fram till på välkomstiden www.norwegian.com. Vi önskar fortsatt en trevlig helg. Säg tack och fortsätt. Yeah. I have been to the world tonight. I'm going to say it to the world.